Ay, baka malalim yung putik. Ayun ba, kompleto? Ayan na. O, ayan. Oo. Nakakasabi kayo, no? Sinalating, ayan o. Kukuha yung titani, ayan o. Bulig. Ayun na, kasi babaw. Oo nga, yun. Hindi makapunta natin yan. Ako ba ma? Hindi. Ay malalim. Ayan na. May iba pang klaseng isda. Ayoko lang na dito. Ayan na, ayan na, ayan na. Malalim yan. Thailand daw. Iyaboy mo rin eh. Kaya tiyani. Dini, tabi mo rin eh. Bumaon. Dito, ayoko nun. Ay, wala. Hindi hindi malalim. Nawala. Itya mo kaya tiyani ro. Chamuron, Dini. Doon, chamuron, doon. Sige. Ayan. Ayan na. Dati tadi, kaya nyo. Hindi nyo ganyan. Ayan, Titane, ito po. Lumusok ka. Ayan. Lumusok ka sa bisa mo. Ito po. Ayan. Huling kaya tiyani. Ah, yari ka. Galing magbaon niya no. Yung pala, Tito Nandi, yung lumilipad na nahuli yung pa. ibang klase Ay, isda, may nahuli. balik, ay may pin na gano'n. Parang bangus. Oh, mama, Oo, ha? Ah. Wait, nakapaalang ba? Disgrasya ang puso lang eh.